Күгәрсен районы Бикбулат авылы Кесе Ийик елгаһы буенда, Көньяк Урал табигать курсаулыгының биләмәһендә урынлашкан. Район үҙәге Мораг авылынан 15 сакрымда яткан авылдың көн күреше тау урман менән бәйле. Бикбулатта бигрәк тә бал кортын күп тоталар. Урмансылык, агас эшенән кала, малсылык һәр хужалыктың нигезе булып тора. Мал күп тотырга була. Камби корма хатыла иркен, һәр сабынлык менә савыртырмаса иркен. Малың зорая, көрәя, зора нәйтәбетендә үтеп килә. Әйнде дә хуеп тотынырга вакыт итә менә эре малды. Просто бер ул сирһмәк баш авыртуы. Хасан барып батам, нисек хатам, хөкүмәт ягынан кәрәгене максатлы ана шул избит табырга. Бадар хәлләре бик авыр менә, хатуы, тотынуы. Һәр йортта тиерлек асралган харыктар иртә яздан карагөзгә саклы кырда була. Тау урман араһында еш кына бүрегә лә асрап куйгылай. Харыкка килгәндә, мин үземдә һәр вакытта шул 20-25-30 башка кадәрле асраганым бар. Ну иң кыены менә бәрәс эзләүе. Бер теге уста көтүдәре бар, бер бурыста, то автобуска тип ташыйты, ул сабиткә күтәрепте, левкайга тиеп. Иң этлеге шу. Я юкпап тагырайың, етекләп тагырайың. Шу бәрәсте өйрәтеп алган сенде ул. Аллаһтан иң кыены шу. Харык малын тәрбияләү катмарлы. Әрһез мал түгел ул. Коры, йылы, тыныс һәм ышаныслы урында гына харык яхшы үрси. Йөне лә тиешле шарттарда гына һәйбәт сифатлы була. Харыкларны калдырып яхшы итеп тегәләтәем. Нәскил бәйләһендә барыбер бадарга йөрүтеп, нәскилләр хатырга яшкылдары ул. Йөннәре әйбәтрәк булыр. Ашагыда әйдә. Кил, мә. Бер, мә. Кил. Йөнді бер йортта йыелып иләү кулалмаш өмәһе дип йөрөтелә. Өмә ул эш кенә түгел. Ихлас әңгәмәләшү, шаярту, кәсептең серләрен бүлешү, белгәнеңде уртаклашыу, белмәгәнеңде белү. Бере өмәгәме, нимәгәме әйтһә, қолымдан әдерәк кенә килһә, мин атылып йөгөргә генә торам. Бер хәлтәдән ике хәлтә күчәрәһенә барайым. Сәбәп, өйдәге эш ату битмәй, күренә лә тора бит. Тегендә монда уйлайһың. Кешегә сыгып китәң, кешеңгә инде күңел асып кайтаһың. Шулай итеп йөреп ятам әле, менә Аллага шөкер, бүгін Шәүрә әйткәс тә, хатта йөгереп килдем, орсам да тотмый әйтәм, әдер булһын, карамалың теге кул мактаныр. Карамал эшләр дип, карамалым үземдеке кулга өйрәнгән дип. Шул һәүтемсә Аллага шөкер йөреп торам. Я, өмәселәр, эште уңай гына итеп башлап ибәрәк, Алла бирһә. Әйе, Аллага тапшырып, хәерле эш булһын, Алла. Әйе, ошо йөнде өйрәнмәй сакайтмаһыгыз. Берәүләр тетә, икенчеләр тимер тарак менән кабалай яки шапалай, өченчеләр иләй, дүртенчеләр ике йөнде катлап сирата. Аллага тапшырып, эшебезне башлайык, икендегә җитмәһен, ике хукыр күрмәһен, еңел эш булһын, йөнде аны шайтып йомшак кына итеп сиратып, каты гына итеп йомарлаһаң, үз урынына утыра, харап һәйбәт була ул Шәүрә. Шулаймы? Әйе. Йөн һәйбәт, иләрбез Алла бирсен. Хужабикә өмәселәргә йөндән артабан нимә бәйләргә йыйынуын әйтеп куя. Чөнки иләүдең дә төрҙәре бар. Оюк бияләй өсөн йөн бушагырак иләнә. Ә йөн оюктың үксәһе өсөн мотлак сирак һәм юан итеп иләйҙәр, ныҡҡа килә тиҙәр. Ә нәҙегерәк иләнгән диптән куныс бәйләйҙәр, һәм был бик ҡупшы була. Бала суҡтырыр өсөн әҙерләнгән йөндө юаныраҡ һәм сираҡ итеп иләйҙәр. Уның бер ҡулдан иләнгән кеүек тигеҙ булыуы шарт. Аҙаҡ уны буяу, һуғыу урынына оҙатыу мәлендә йөн йөп бушаҡланырға тейеш түгел. Әйдә Ләйлә, тет, нығыраҡ тет. Танауыңа итһәм, әргенән ҡулдар күберәк тет. Һауа шикелле еңел булһын. Болот шикелле күпереп торһын. Оюҡ нәскигә йомшаҡ булһын. Амин. Һин тиркәсе һәйбәт булыр инде ул. Үзенән үҙе һурылып тора булманда көстә алырға кәрәкмәй. Еңгәйгә илһәң, һәр ваҡыт аның ҡулынан эше төшмәй. Я илә, я сирата, я һуға. Туҡталым әйтәм, ул эшләп ултырғанда мин тиншәп тигә тейеш әле. Мин дә ҡайтып тотонам. Ул һәр ваҡыт ҡапҡа төбөндә эшләп ултыра инде. Мин алай зыра ҡапҡа төбөнә сығып эшләй һалғаным юҡ. Уңған инде килен, уңған. Аллаға шөкөр. Ҡатнашып йәшәйбеҙ менә ошай. Һаман әлдә килен менән. Һайт тиһәң, тайт тип тора. 40 йылға яҡын Бергә бергә. йәшәйбеҙ нисәмә йыл.
Мәскәүгә бардым, Венгрияга бардым, алдыңга һавынсылар ретінде булып. Алдыңғылықты бирмәй, һәр вакытта фирмала эшләнеләр. Дөньяһын да китте, балаһын да атыраны, эшен дә эшләне. Бик уңган килен булып сыкты. Лин бабайлар күреп кайттым әле, мавзолейга инеп мин. Шулайрак булды инде, ул вакытта һәйбәт ине бит колхоз совхозлар. Һәүмәдәт. Һәүмәдәт. Агайларым һәйбәт булгангалар, еңгәләрем шундай иярле. Дип әйткән битер шагыйрь. Яркәй бит шул хәтле җитәрле сымыры. Харыктан өстенә бәрмәй бисәнде, аерым матур итеп карай. Караудан бит инде ул харыктан җөне тәрбиянән килә. Бер сүбе, бер саңы юк. Белән үзе һугылып тора хәтта. Ялпылдап. Дебет кымак. Уғалып, ийләнеп тора хатта. Үтнәүдә. Иләгә килеп тора тиң. Юк, менә. Һарык йөненән әүвәл-әүвәлдән Урал буе халкы йорт яһазы, киемдәр итештергән. Кәйек тирмә, түшәк юрган менән йорт кытайткан. Бигрәк тә өс киемдәре башлыса һарык йөненән һугылган һәм бәйләнгән. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Аяклайым хәзер өлгерде был. Бер усак инде сираттым. Аяклап куяйм. Шәбә иң битендә ул һин. Әбит бәйтеп булмайны хәзер. Тиләйләнмәй. Йөрәнгәс бергә йөрүп яшьтәктән. Тапырлатып клубта бергә уйнап үстек инде барыбыз. Әгәр йөрүнеге диген артымдан кайда бар һәм дә шунда нимә эшләм, шуны эшләргә хатта матур тигезләгән кызлар. Эй, оста икәнегез ефәк хымак булганма. Хәзер аяклап торып, шай тартып, һәйләбәтләп уйхан йөн үз урынына утыра тигез була. Юк, һәлкән тиң. Әй, шуан кимерсәк хымак итеп торып бәйләп алһаң, нык та була, була, йомшак та була. Күбрәк мин дур нәскә бәйләйм бит, эре нәскә. Мактап алалар, матур бәйләнгән дип. Был нәдегрәк иләнгән, быныһына куныс бәйләрһең. Хатта йомшак инде, аппак кына булырга тиеш. Зәре акылмай безнең һарыктың йөрен. Көрәнрәк була. Аппак кына түгел. Менә акымак көрән әле. Бәйләһәң көрән йөннәре бар арасында. Хатта матур булган, шул хәтлем һәйбәт итеп иләгән кызлар. Кулдан һөйнү, күз теймәһен. Субханалла, машалла. Эй, оста икән. Менә. Һарык өстендә кыш сыгып, яз кыркып алынган йөн бәйләмгә ярай. Ефәктәй һуҙылып таралып торган яҙғы йөн иләүгә бик яйлы. Унан һарыктың тәненән бүленгән сайыр еҫе сығып тора. Ә сайырҙың бактерияларҙы юҡ итә торган үҙенсәлеге халыҡ медицинаһында киң ҡулланыла. Яҙғы йөндән кәйеф быйма баҫып булмай. Ул түшәк юрған яһауға яҡшы. Йөндө ҡайнар һыуҙа 10 минуттай бешереп, шунан киптереп һәм титеп алалар. Шул саҡта йөн ныҡ ҡабарып, таралып тора, ойошмай. Күңел асып алайыҡ әҙерәк ҡыҙлар. Ләйлә. Ҡулың эшләп утырһын, үҙең йырлап утыр оҙон көйгә һуҙып. Һинең йырҙы тыңламайса ҡайтмаҫбыҙ инде. Булдырһа. Алла бирһә. Өмәнең йәме, рамлы эш, тәмле аш, шаян һүҙ һәм йыр бейеү. Сәсән телле, аҡыллы һәм ипле уңғандар өмәнең йәне. Йыр оҫталары эшләүселәрҙең күңелен күтәрә.
Yaşın 70'ge yeterli, yaşlardan kalışmayın. Yaşın 70'ge yeterli. Bana dertler gelsin bir Hay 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 hay. Ana şöyle. Hayırma keyif var, dururma meyiş var. Uynat beyip tekeri verden tağını iş var. Uynat beyip tekeri verden tağını iş var. Hay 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 hay. Yoldıray kavuşkayım, yaşın 70'ge yeterli, yaşlardan kalışmayın. Yaşın 70'ge yeterli, yaşlardan kalışmayın. Hay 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 hay. Өмә сәйе дигән ямьле һәм тәмле күренеш бар. Гомумән, өмәлә сәйгә еш туктау ялага һыймай. Аш эште туктатмай, әмма башлаган эште бетермәенсә туктау ярамай тиләр. Рәхмәт менә сезгә. Миңа эш эшләнегез. Дур эш. Аяк кулларыгыз хәзләпсез булсын. Амин. Һау булыгыз. Амин шулай булсын. Барыгыз да һау булыгыз. Калган үдеңә икән һау эшләп насип булсын. Хужабикә өмәсләргә багышлап бәлеш пешерә. Каймак куймагын да, тукмаслы ашын да мул әзерләй. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Тәмле һәйбәт. Күңел халып эшләгән эш. Уңа бит инде ул тәмле була. Картуфта итинде шул ит дип теге берлә тәүләр, төйрәк. Шунда аштай электән яратам мен әсәм астап пешерә торгайны. Электән яратам. Үзем дә пешерәм, менә шәүрәгәм шуны. Әле шуны билеп пешергән. Шулайдыр. Күгәрсен районы Бикбулат авылының эшхияр халкы, элекке колхоз механизаторлары, һавынсылары бүген дә хәлдән килгәнчә үз хуҗалыгын тарта. Яхшы ит, май, һөт һәм йен yetişтерүгә уларның тәҗрибәләре җитерлек. Ә борындан килгән йолалар, күрше хакын уйлау, кулалмаш өмәләр дөнья көтүде күпкә еңеләйтә.